Pub qaib na, pub qaib. Pub kuv cov qaib na. Tus no yog kuv mus qiv kuv tus phooj ywg tus lau qaib txaij coj los tso na. Tus lau mas txaij zees xwb na, tso tau cas ho txaij li no thiab xwb. Kuj zoo li no thiab xwb no, kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg thiab tab sis cia lwm hnub loj seb zoo li cas os. Nws txiv tus lau tso tus no mas kuj yog dib tuaj zoo kawg kiag thiab no na. Muab thaij tso rau peb sawv daws tau saib. Qaib txaij na, hauv siab mas txaij zees xwb, tseem me xwb, cia loj seb puas zoo nkauj na. Npeeg na, kaij to daag na tus ni, phom mas to mam txut txut lawm na. Tus me kam mi na, tus me mi xoom xam tus kaij daag li ni. Ces tus phu ni mas hiav kham lawm na tus ni na, hiav kham lawm. Xyov qua na, tus qaib txaij na. Hauv siab mas txaij zees xwb na. Ko tw zoo li no na. Qaib txaij na, sawv daws pab tiv tam caum saib seb lwm hnub loj seb kom nws qua nto thiab qua zoo li cas thiab seb nws dib puas tuaj na, dib puas tuaj li tus txiv na. Leej twg ho nyiam no los pab caum saib tiv tam lwm hnub loj, yog ho qua raug sawv daws siab xav tau li cas no los kuj hu tau rau kuv na. Tus qaib no yog kuv li na. Zoo li no na, kuv muab nws ntes, kuv niaj hnub kov ces twb kuj sib seej xwb na tus no na. Ntes sawv daws saib, nws thooj ib zoo li no na. Saum qhov kawg tus ib no ncau ob khib li no na. Ho tus qaib ko taw zoo li no. Yog li pom tsis tshua tseeb. Qaib ko taw kuj zoo nkauj kawg thiab na. Kuv saib, coj sawv daws saib tus qaib txaij no, tus qaib txaij no tag peb yuav saib kuv tus lau qaib do caj dab ntxiv. Tus no yog kuv tus qaib do caj dab uas nws nrog tus lau txaij ib zag kiag na. Tso tus poj do caj dab ces daug tau tus lau txaij tod txaij li tod, ho tsis do caj dab. Ces tus no ho do caj dab ne. Tus no qua na, qua zoo kawg na. Kuv tsis tau thaij qhov nws qua, tej tag kis kuv mam thaij qhov nws qua tso sawv daws mloog na. Qua los laus ho qua zoo kawg na, qua me ntsis khwv nws txiv ntawd na. Tso tus poj do caj dab ces me nyuam do caj dab ko tw los kuj zoo nkauj kawg kiag thiab. Txaij na, nws txiv txaij ces tso tau me nyuam txaij na, hauv siab txaij txaij na. Hauv siab tej no, hauv siab pib txaij zom zaws ho zoo li no ne. Qaib dib do caj dab na. Tseg kom loj seb zoo li cas na, ob peb hnub no twb qua lawm, qua zoo kawg na. Saib tus qaib zoo li ntxim loj tsawv tab sis tus qaib no tsis yog qaib loj na. Qaib no luaj yam nkaus qaib dib xwb. Saib, nplaim taw los kuj du thiab zoo nkauj kawg kawg thiab na. Ib los zoo nkauj tus no na. Kuv tus lau qaib do caj dab. Tus ntawm no kuj yog kuv li thiab. Kuv tso tus lau qaib xwb, qaib nab ob, kuv muab xa mus rau tus tij laug Ntsuab Vwj Vaj lawm, nyob rau pem Npauj Kiaub lawm ne. Tus lau kuv muab muag 550,000 rau tus tij laug lawm ne. Tus no, tus no yog tus lau muab muag 550,000 rau tus tij laug pem Npauj Kiaub es tus tub ne. Tus no yog qaib nab peb na, tso tus lau nab ob ces dag los nab peb lawm. Tab sis cas zoo li ib loj ob luaj thiab zoo li no xwb. Sawv daws pab saib loj thiab nws zoo li cas na, qus tas zog li na. Qaib xwb nab peb lawm tab sis tseem qus mus li no ne. Tseg loj seb ho qua li cas na, tus no tsis tau qua na. Tus no tsis tau qua, qaib xwb ces tsis kam qua. Qus qus kawg li na. Qus tas tas tus no na. Ncig saum nqaj ib txwm xwb na tus no. Qus dhau lawm. Tus nib mas ไก่เสือ na, พ่อมันเป็นน้ำสอง na, tus nib เป็นน้ำสาม lawm. พ่อมันขันม่วนอยู่เด้อ แต่ว่าลูกหั้นยังบ่ได้ขันเทื่อ ถ้าเบิ่งไปแล้วเป็นแนวใดหั้น Coj sawv daws los mus saib rau kuv cov me nyuam qaib na. สี่ tus nib mas tus phub mas na, พ่อมันนี่หมานสุดเลย นี่ก็เป็นไก่เสือเด้ แต่ว่าบ่ได้เป็นเสือเข้มแล้ว นำ กะว่าเว้าไปแล้วก็มันมีเป็นแต่ไก่ต่อแล้ว เพราะว่ามันเป็น พ่อมันเป็นน้ำสาม แล้วพวกนี้อาจจะเป็นน้ำสี่ น้ำสี่แล้วจะบ่ไล่แล้ว เป็นไก่ต่อแล้ว งามเด้อ งามอยู่เด้อ Kuv cov me nyuam qaib na, cov no kuv cov me nyuam qaib os. No tso tus lau dib tuaj kawg na, tus lau lawv yuav pem Xam Nwas los, lawv yuav pem los no kuv twb qiv mus dib kiag lawm, tuaj zoo kawg na, kuv thiaj muab tso tau cov me nyuam no. Plaub tug na, tsib tug lau yuav muab ib khub rau tus tswv lawm na, ces tshuav plaub tug na, plaub tug me nyuam lau. Ntshe loj seb zoo cas na. Tau cov poj rau tus ne, cov poj muab tso saum tod ne. Tso qus qus xwb ces ob peb hnub loj seb zoo li cas. Tso tus lau zoo nkauj kawg na, tab sis cov me nyuam tso kuj zoo li no thiab xwb, sib ntsis plaub sib ntsis plaub plaub tsa tag li. Ces ob hnub loj seb zoo li cas na. Tus lau txaij khi ntawm no ne, ไก่ด่าง na tus ne. Tus ne kab, tus คอลอน ไก่ด่าง ด่างน้อยหนึ่ง tus ne na. คอลอนด่างนี่ก็พ่อแม่เดียวกัน Peb tug na, tus no, tus lau txaij nyob tod, tus lau qaib xwb nab peb nyob no, tus qaib do tsib dab nyob no.